Salam dostlar. Men Aydatkanman. Azыр men жүзім деген салат жасаймын. Аларға келектер үшін азықтар, сыр, колбаса, суға піскен картошка, жұмыртқа, жаңғақ, майонез, жүзім, бадырақ, жана көк шөптер. Алгач kubik kırıp tura alırız. Kimdi? Algaç kartoşkanı kubik kırıp tura alırız. Emi жаңғақ жана крешке салабыз. Туды салабыз. Саламға. Салып биттик. Tatımına yarasa tuz, cana mayonez gerek. Marinesi arastırıp aldık, emek kozduk alırız. Cüzümdün tenekeye koyup çıkarız. Bunlar bizim salatımız dayar. Tamagıgar tatlı bolsun, salamatan kalkılar.